Кеше үҙе бер ғаләм. Альберт Эйнштейн үҙенең хеҙмәттәштәренә әйтер булған: «Беҙ үҙебеҙҙең асыштарыбыҙ менән ғорурланыуыбыҙҙы ситкә ҡуйып, Аллаһ ҡаршыһында баш эйергә тейешбеҙ. Әгәр быны эшләмәһәк, ул беҙҙе һәләк итәсәк». Лиель, инглиз геологы, геология фәненә нигеҙ һалыусы, шулай тигән: «Фәндәрҙе ниндәй генә йүнәлештә тикшермәйек, бөтә ерҙә алдан күреүсе, хикмәт һәм ҡөҙрәт эйәһе, юғары аң барлығын иҫбатлаусы дәлилдәр табабыҙ». Шулай уҡ башҡа бик күп күренекле ғалимдар ошондай һүҙҙәр әйтеп ҡалдырған. Һәм уларҙың хеҙмәттәренән алынған киләһе мәғлүмәт кешене үҙе менән таныштыра. Кешенең кәүҙәһе — бәләкәй генә киҫәктәр береһе икенсеһенә ҡушылып тулҡынланып хәрәкәт иткән айырым бер ғаләм. Ғалимдар